Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati noda yawa ni bogi kei iko, ia sa mai donumaki tale tu ga qo na vuku ni noda porokaramu, dau mai donumaka tu na veiyakavi ena 8 na kaloko, ia na porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Na itakitaki lailai ga, taumada au veikidavaki tale tu ga vei kemuni tale na itokani ni se qai dau vata tale tu ga mai qo ena sala ni kakaburaki vinaka qo, vakakina vei kemuni tale ga na se qai sema tale tu ga mai qo ena ivolamata ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo, bogi 10 na Tulevu. Sa da nanamaki tale tu ga ni na vuku ni bogi ni Vakaraubuka ni mataka. Donumaki tale tu ga qo na bogi ni iTaukei. Ratou veiqaravi tale tu ga mai qo na neitou itokani o Mika Qalobula, ena vuku ni soqo ni Adi Senitoa ni yabaki qo ka veitokoni tiko kina ena Adi Senitoa ena rara qo ena Force ena siga vinaka nikua. Ia vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni tiko ena bogi edaidai ena vuku ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada. Vakavinavinaka tiko kina vakalevu ni rawa ni bau tokoni tu e dua na gauna me ra bau vakararamataki kina vei keda na lewe ni vanua ena vuku ni veika matailalai eratou sa vakarautaka tu vei keda na kabani qo na Vodafone. Na noda itakitaki ga ena bogi edaidai, ia, da raica tiko na vuku ni sotasota, na kena bula cake tiko na qito qo se na sotasota ni Vodafone Vanua Championship. Koya vakayacori tiko ena gauna qo, raica tiko na nodra sotasota era gole tiko na biu yanuyanu tiko ira na veitimi eso ni vanua ena nodra lai tovolea me ra vakayalataka kina na yaca ni nodra vanua. Vanua vakamatanitu, ena 14 ni yasana eda okati kina ena noda vanua oqo o Viti. Eda vei kemuni na dau ni veitokoni vei timi yadua era tiko ena sotasota ni Vodafone Vanua Championship, au veisureti tiko vei kemuni, veivakananumi tale tiko yani vei keda. Kevaka o dau ni veitokoni dina ni matatimi ni nomu vanua, nanuma tiko mo qai bau nanuma mo download taka na app qo ni Vodafone ena bogi nikua, rawa sara ga ni o na sarava na live ni qito qori ena Tusiti mai oqo. Ena itukutuku lekaleka matata ka yaga vakalevu vei keda ni oti ga na nomu sauma ga se na gauna ga iko sa register ga kina qori, download ga, register taki iko ga vata kei na Vodafone na Play kei na M-PAiSA, sa na kauti iko sara ga me soli 30 na siga, soli vei iko e 30 na siga mo sa ralalo free tu, vaka kina nomu na sara qito free tale ga ena sotasota qo ni vanua se na Vodafone Vanua Championship, e. Veivakananumi tiko yani vei keda, ke veivakarautaka na nomu veitokoni. Ia, download taka rawa na app qo ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Ia na itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, me baleta tiko na Vodafone Play app ena vuku ni veiyaloyalo eso kei na veiprogram eso e vakarautaki tu me baleti keda. Ia na noda itakitaki ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni. Io, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale tiko ga mai na wase ni gauna oqo ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga yani qori vei Narupa Rosi, ni bula vinaka, bula vinaka. Vei Alipate Gonerogo Uludole, ni bula vinaka, me kena nanumi ga yani kina vei na matavuvale Nakaile, na matavuvale Senibua, vaka kina vei Abubai, na koro mai Nakaile, mai Tokatoka, Tailevu. Vaka tale ga kina na matavuvale Makoi, mai Purva Road, qori ena matavuvale qori na Waqa, vaka kina na Baro, ena nomudou sema tale tu ga mai qori, vakayacori tu ga kina na vakarau ni vakamau ena siga ni mataka, e. Ei, Lou tu Tex, ni bula vinaka, veinanumi tu ga yani vei ratou na Maku Brothers Stall, vei Tuka kei Tetu, vakabibi ga vei Tex, e. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka oqo. Au vakabula tale tu ga yani vei Reapi Nakailagi, dou bula vinaka, bula vinaka mataqali, Lati Leta, ni bula vinaka. Me kena nanumi ga yani kina qori mai Wagga Wagga, mai New South Wales, mai Australia, e. Reapi Nakailagi, isa, vinaka vakalevu. Tinai Ciku Nadria, bula vinaka, bula vinaka tau. Mima Komaiwai, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na nodratou na vakarau vakayakavi tiko mai Sawani, Bua, o Tata, na Ca, na Ate, vaka kina kei rau na gone. Vere Rakavosa, ni bula vinaka, yadra vinaka mataqali, me kena nanumi ga yani kina o Siteri, Sanita, Sheana, vaka kina o Sia, o Ratu, mai Matavikai, Tokaimalo, mai Ra. Isa, vinaka mataqali, sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Vere, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna oqo mai mai Matavikai, mai Ra, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ia, vakabula tale tu ga yani qori vei Lela Lala Nabaravi, bula vinaka mata. Isa, me kena ni mai ga yani kina qori vei Bulala, Nakini, Lela, Losavati kei Egi, e na Kasivia House, e na Korokula mai Rakiraki mai Ra, e. Na valevu, mataqali na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Brother Semi, bula vinaka tau. Laitia Tuivuna, cola vinaka. Mai Kete ni Kulalo, Nasolo mai Ba, e. Cegu Te, isa, e bula vinaka Boso Levu, me kena ni mai sa tu ga yani kina na vuvale sa qori, na Cegu i Cake, vakakina vei ena Lot 30 Ogo Place, mai Valevu, e vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Priscilla Ma, bula vinaka mai Nadera, Makbulu qori. Kuruibou Sensi, ni bula vinaka. Mano, bula vinaka mai Vabia mai Ono mai Kadavu ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei Simone Joka, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani na taravale tiko mai Matakulukulu, mai Nukualofa, mai Toga, e. Muavesi Ovolele, ni bula vinaka mai Delaivuna, mai Taveuni. Turaga ni Buli Tavite, ni bula vinaka, ni bula vinaka tubuna. Lemeki Aduacia, ni bula vinaka mai Moala, mai Nadi, cola vina, cola vina. Jeremaia Waqa ni Sau, ni bula vinaka. Nanumi ga ni lewe ni koro qori mai Vunuku, mai Moala, mai Lau, e. Vurawaqa Ateca, ni bula vinaka, vinaka ni mai ga ni kina vei kemudou na room 9, Jacaranda, vei Sisilia Tabua, Mere Lala, Luisa Delana, Ana Bogi Cadra, vakakina vei Milika, e. Akuila Imasi, bula vinaka, bula vinaka naita, me kena ni mai ga ni kina o ratou mai na Lake Settlement e Moevuso, o ratou na veibuni o Bubuna, o Samu kei Carolina, e. Kalikasa Koroi, ni bula vinaka o G, o B, Kali. Bula vinaka Kaliova, me kena ni mai ga ni kina Serkei Bua, me keirau nanumi kina na veiwatini ena FSC mai Lautoka, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau veiwatini ena bogi nidai. David Simon, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina. Bula vinaka mai Ba. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni ena veiqaravi ena bogi nikua, isa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni David. Reapi ena Kailagi, ni bula vinaka, vinaka vakalevu mataqali na sema tale tu ga mai ena bogi nidai. Niseru Odro Arieta, ni bula vinaka. Me kena ni mai ga ni kina i Nabualau, Dawa Samu Tailevu, bibi ga i Qoma, e. Sera Turaga Beci, isa, bula vinaka. Mai Nakuku, Vaturova. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia, mai cava toka i keri na noda porokaramu oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua, qai namaka tale tiko mai